loi n hkring san wa wa re ai ga san ni hta na ga san lahkawng hpe jawm myit yu ga. Ndai zawn san ra ai mabyin pru wa ai ru pawt gaw, anhte a htung dingsa chyung taw nga ai makam hkam la lam kaw na, tara maigan makam hte kayau mat ai makam hkam la lam kaw na, pru wa ai ga san re. Nambat langai ga san, si mat wa sai ni a numla gaw sanit ya hta bai wa ai, nga nna sanit ya shani hta akyu hpyi ra ai nga ma ai. Dai gaw kaja ai baw rai kun, mai galaw ai baw rai kun? Dai hte seng nna, Karai Kasang a mungga hta ading tawk matsun da ai lam n nga ai. Dai zawn galaw ai lam gaw, maga mi hku tsun ga nga jang, dai gaw htung dingsa na makam hkam la lam rai nga ai. Karai Kasang hpe kam ai makam hte n seng ai makam hkam la lam she rai nga ai. Sanit ya shani hta minla wenyi bai wa ai majaw ngu ai hku kyu hpyi hpawng galaw ai rai yang gaw, shut numshe ai makam yit mat ai lam rai mat sai. Sanit ya hta minla bai wa ai ngu ai hku nna kyu hpyi hpawng ai lam gaw, n galaw yang grau kaja ai, shut shai ai, garai makam hkam la lam rai taw nga ai. Masha si mat ai hpang, sanit ya shani hta akyu hpyi hpawng lama galaw mayu ai rai yang, dinghku masha ni a matu hkam kaja kyu hpyi hpawng hku galaw ai rai yang chyawm gaw, kaja ai, ngu nna woi myit mayu ai. Nambat lahkawng ga san gaw, Hkristan hpung masha ni si mat wa ai ni hpe sumsing mungdan du na matu akyu hpyi ya ai lam galaw ai ni nga ma ai. Dai hku nna si mat sai ni sumsing mungdan mai du na kun? Jet ai Hkristan hpung masha ni gaw dai hku kadai n galaw ma ai. Si mat ai hpang hkye hkrang la n hkrum ai ni hpe sumsing mungdan du hkra naw hkrung nga ai nta masha ni kadai n galaw ya lu ai. Yehowa Karai Kasang a mungga hku tsun ga nga jang, Yesu sharin ya ai Zahte wa hte Lazaru yan a mabyin hku nna mung, anhte sharin la shara nga nga ai. Sumsing mungdan du lu na matu gaw, asak naw hkrung ai aten hta Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai baw she re. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hku nna sha hkye hkrang la hkrum lu ai. Hkristu hpe n lu ai sha si mat wa ai ni a matu gaw, naw hkrung nga ai ni hku nna gade akyu galaw nna kyu hpyi ya ai rai tim, sumsing mungdan de shadu ya lu na lam n nga sai. Dinghku nta masha ni a myit shadik myit shapyaw lam sha arai na re. Sumsing mungdan, Karai Kasang a mungdan shang lu na matu gaw, asak naw hkrung nga yang, Yesu Hkristu hpe tinang a asak madu hku hkap la kamsham jang sha mai du ai. Hpa majaw nga yang, mungga hta sakse ni law law nga nga ai. Dai kaw na langai lahkawng hpe yu ga nga yang, Hpaji Ningli laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 7 hta, ajan hte ahtoi, shata hte shagan garai n sin mat yang, gumhpraw sumri sumdam garai n dut mat yang, hka hpawk makau e dibu garai n waw mat yang, ga nhpu gaw ga de garai n htang wa ai hte, wenyi gaw wenyi jaw ya Karai Kasang hpang de garai n wa wa gaw, hpan wa ningsang hpe dum nga u law, nga ai. Asak naw hkrung nga ai ten hta nan, hpan wa ningsang Karai Kasang hte matut da ra ai, kamsham hkap la ai wa rai ra ai. Naw hkrung nga ai ten hta lagat hpun hpe kam yang, si jang lagat hpun kaw nga na. Naw hkrung nga yang, sa wa numla hte matut ai rai yang, si jang sa wa numla ni hte rau nga na. Naw hkrung nga ai ten hta hpan Madu Karai Kasang Yehowa hte matut nna shi hpe dum nga ai rai yang, Karai Kasang a mungdan ngu ai sumsing mungdan shang ai wa rai na re. Yawhan daw kaba 9 kaji 4 hta, ngai hpe shangun dat ai wa a magam amu hpe shani nhtoi naw rai nga yang, anhte gun hpai lu na rai nga ai. Kadai mung amu n gun hpai lu ai shana ahkying du na ra ai, nga ai. Lachyum gaw, shani nhtoi ngu ai asak naw hkrung nga ai ten hta, Yehowa shangun dat ai wa, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ra ai. Shana ngu ai si mat ai aten du mat ai hpang gaw, hpang hkrat mat sai. Yawhan daw kaba 6 kaji 29 hte maren, masha shagu galaw ra ai amu ngu ai gaw, Karai Kasang shangun dat ai wa ngu ai Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai lam re. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai lam gaw, Karai Kasang a mungdan shang lu na lam, Karai Kasang a mungdan a ngwipyaw hkum tsup lam hpe hkam la lu na lam jing re. Yawhan daw kaba 14 kaji 6 hta, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai kaw na sha n rai, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai, nga na Madu Yesu Hkristu nan sharin ya nga ai. Yesu Hkristu hpe asak naw hkrung nga ai aten hta nan, tinang a asak gumgun garai hku hkap la kamsham ai hku na sha, sumsing mungdan shang lu ai. Si mat ai hpang, gade kyu hpyi karum tim, gade akyu galaw ya lawm tim, lawt lu na lam n nga sai, hpang hkrat mat sai. Dai majaw, tinang asak naw hkrung nga ai aten hta nan, Yesu Hkristu hpe tinang a asak madu hku hkap la kamsham ga. Shi gaw kadai n kashun la lu ai asak gun ai Madu re, si mat tim bai hkrung rawt ai Madu re, shinggyim masha a yubak ari hpe gawng malai hkam nna hkye hkrang la ai Madu re, sa wa numla nat hte shi a luksuk ni hpe dang ai Madu re. Asak naw hkrung nga ai ten hta nan, Hpan Madu Yehowa Karai Kasang hpe, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu majing hku hkap la kamsham yin la nna, htani htana ngwipyaw hkum tsup ai, Karai Kasang a mungdan shang lu ai, kabu gara nga ai ni hkum ngau shagu tai sa wa ga, ngu nna, ndai ga san ni a mahtai hpe woi myit mang nngai law. Yawng hpe Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.